Komið þið sæl. Ég heiti Elín Helgadóttur og verkefnastjóri framhaldsnáms í hjúkrunarfræðideild Háskóla Íslands. Ég ætla að fara hér yfir það sem verður í boði í framhaldsnáminu haustið 2020 af diplómanámi og námi í ljósmóðurfræði. Og hérna sjáum við yfirlit yfir framhaldsnámið okkar í hjúkrunarfræðideild. Ég ætla að fjalla það sem hér í gula rammanu vinstra megin viðbótar diplóma á meistarastigi. Og það sem í bleikarammanum hægra megin, ljósmóðurfræði til starfsréttinda. En meistaranámið fjallaði annarri kynning og það Margrét Gunnarsdóttir, verkefnastjóri framhaldsnáms, sem gerir það. Námi ljósmóðurfræði til starfsréttinda fullt 121 eininga nám sem tekur 2 ár. Það var gerð breyting á námskrá haustið 2019. Þá var stofnun ný námslið sem heitir ljósmóðurfræði til starfsréttinda en eldri námsliðin, kandidatsnám í ljósmóðurfræði var felld niður og náminu líkur núna með meistaragráðu til starfsréttinda í stað kandidatsgráðu sem áður var. Nú námi skiptist í 63 einingar fræðilegt nám, þar að veru 30 einingar meistaraverkefni og 57 einingar í klínist nám og starfsþjálfun. Og inntöku skilyrði í námi ljósmóðurfræði til starfsréttinda eru BS-próf í hjúkrunarfræði eða sambærilegt nám, íslenskt hjúkrunarleyfi og síðan forkrafa fyrir umsókn í ljósmóðurfræði að hafa áður lokið 2 námskeiðum sem flokkast undir valnámskeið og eru kennd á 4. ári grunnnámi hjúkrun. Námskeiðin eru líka í boði fyrir brautskráða hjúkrunarfræðinga á sérstakri forkröfu námskeið hjá okkur. Námskeiðin heita kynheilbrigði sem kennt að hausti og konur heilsa og samfélag sem kennt að vori. Og ef einhver á eftir að ljúka þessum námskeiðum og hyggst sækja nám í ljósmóðurfræði, þá getur viðkomandi tekið þessi námskeið næsta skólaár á þessari sérstöku forkröfu námsleið og sótt síðan í ljósmóðurfræði að ári. En námskeiðin 2 þau tryggja þó ekki inntöku námi ljósmóðurfræði, því það takmarkaðu fjöldi nemenda sem tekin inn ár hvert og það eru teknir 12 nemendur á ári. Við inntöku í námi ljósmóðurfræði þá tekið mið af þessum þáttum. Það einkunnum úr námi í hjúkrunarfræði, annarri menntun og eða starfsreynslu, frammistöðu í viðtali og greinagerð. Og það sérstakt eyðublað fyrir greinagerð á vef hjúkrunarfræðideildar sem ég sýni ykkur hér á eftir. Nú námi ljósmóðurfræði skipaði námsbraut í hjúkrunarfræðideild. Það Helga Gottfriðsdóttir sem forstöðumaður námsbrautar og þessir aðilar eru ásamt henni í námsbrautarstjórninni. Þetta eru þær diplómanámsleiðir sem að boðið upp á í haust 2020. Við erum að fara af stað með 280 eininga námsleiðir, annars vegar í skurðhjúkrun og hins vegar í svæfingahjúkrun. Þetta nám tekur 2 ár og það takmarkaður fjöldi nemenda inn í diplómanám í skurðhjúkrun og í svæfingahjúkrun og það vegna takmarkar að getu sjúkrastofnana til að taka inn í klínist nám. Og síðan erum við með 30 eininga diplómanámsleiðir. Við tökum inn í hjúkrun aðgerðasjúklinga í haust, í hjúkrun langveikra og inn í hjúkrunarstjórnun annars vegar með áherslu á forystu og verkefnastjórnun og hins vegar með áherslu á rekstur og mannvistjórnun. Hvort tvekja 32 einingar. Nú síðan tekið inn í þverfræðilegt diplómanám í kynfræði. Þessar leiðir taka 3-4 misseri. Nú inntöku skilyrði í diplómanám á sérsviði hjúkrunar eru BS-próf í hjúkrunarfræði eða sambærilegt nám, meðalengun að lágmarki 6,5, góð enskukunnátta og íslenskt hjúkrunarleyfi. Nú inntöku skilyrði þegar sótt í diplómanám í skurðhjúkrun þau eru þessi líka. Það æskilegt að umsækjendur hafi starfsreynslu á skurðstofu. Það tekið mið af þessum þáttum við val á umsækjendum.
Og eins og ég sagði áðan þá takmarkaður fjöldi nemenda í námið og haustið 2020 verða 11 námstöður í boði á Landspítala og 2 á sjúkrahúsi Akureyrar. Og þarna niður tengill á nánari upplýsingar um diplómanámið í skurðhjúkrun. Og hér eru nánari inntökuskilyrði í diplómanám í svæfingahjúkrun. Þar gerð krafa að lágmarki eins árs starfsreynslu í hjúkrun. Og við val á umsækjendum tekið mið af þessum þáttum sem að taldir eru þarna upp. Haustið 2020 verða 11 námstöður í boði á Landspítala og 1 á sjúkrahúsi Akureyrar. Þetta eru inntökuskilyrði í þverfræðilega diplómanámið í kynfræði, en þar gerð krafa fyrstu einkunn. Og það námsnefnd skipu fyrir hvert diplómanám fyrir sig og í diplómanám í svæfingahjúkrun og í skurðhjúkrun Það Þórun Skefing Elíasdóttir formaður námsnefndar, Herdís Sveinsdóttir formaður námsnefndar í hjúkrun aðgerðasjúklinga, Helga Jónsdóttir formaður námsnefndar í hjúkrun langveikra og Helga Bragadóttir fyrir hjúkrunarstjórnum. Og það námsstjórn skipuð í þverfræðilega diplómanáminu í kynfræði og hún skipuð þeim Sóley Bender og Sólveigu Önnu Bóasdóttur. Og það oft boðið upp á námskeið á meistarastigi á vegum hjúkrunarfræðideildar í samvinnu við Endurmenntun Háskóla Íslands og það Endurmenntun sem auglýsir þessi námskeið. Námskeið sem tekin eru þar síðan hægt að fá metin inn í meistaranám eða diplómanám hjá okkur ef svo ber undir. Og það sótt rafrænt á VF Háskóla Íslands hi.is og umsóknatímabil fyrir haustmisseri frá 4. mars til og með 15. apríl. En vegna sérstakra aðstæðna í samfélaginu núna út af COVID-faraldrinum, þá hefur umsóknarfresturinn verið framlengdur til 20. maí næstkomandi. Það ýmis gögn sem þurfa að fylgja með umsókn í framhaldsnámið, það náms- og starfsferilsskrá, og það nöfn tveggja umsagnaraðila og ef sótt í meistaranám, í 80 eininga diplómanám, í ljósmóðurfræði eða kynfræði að þá þarf að fylgja með stutt greinargerð markmið. Nú ef viðkomandi hefur lokið BS-prófi úr öðrum háskóla en Háskóla Íslands að þá þarf að fylgja með staðfest afrit af prófskírteini. Nú ef sótt í meistaranám, í ljósmóðurfræði til starfsréttinda eða í diplómanám í skurðhjúkrun eða svæfingahjúkrun, þá erum við með eyðublað fyrir greinagerð á VF hjúkrunarfræði deildar og hér slóð á eyðublaðið. Það lítur svona út. Nú þetta fyllt út, vista sem PDF-skjal hjá ykkur og hengt síðan við rafræna umsókn. Og það rétt að árétta að ef að þið eruð að sækja í diplómanám á sérsviði hjúkrunar, að þá finniði námið undir leitarorðinu sérsviði hjúkrunar, en ekki undir viðbótar diplómanám eða diplómanám. Og hér síða hjúkrunarfræði deildar diplómanám á sérsviði hjúkrunar, þar sem að sótt í námið. Nú það nánari upplýsingar að finna á hjúkrun.hi.is vef hjúkrunarfræðideildar. Það meðal annars kynningarefni og alltaf hægt að sjá upplýsingar í kennsluskrá hjúkrunarfræðideildar sem líka á vefnum. Nú ykkur að sjálfsögðu velkomið að hafa samband við okkur verkefnastjóra framhaldsnáms. Það ég elinh@hi.is. Ef að þið viljið fá upplýsingar diplómanám eða nám í ljósmóðurfræði og síðan það Margrét Gunnarsdóttir verkefnastjóri meistaranáms ef þið viljið fá nánari upplýsingar meistaranámi. En hér sjáuði tengla á annars vegar kennsluskrá vinstra megin hérna á VF hjúkrunarfræðideildar og hins vegar á kynningarefni hægra megin hérna þar sem örin vísar
Ef þið smellið á kynningarefni, þá fáið upp þessa síðu hérna vinstra megin og þar að sjá ýmsa bæklinga og einblöðunga námið okkar. Þar meðal upplýsingabæklingur framhaldsnám og einblöðungar hvert kjörsvið í diplómanámi. Og hérna neðst til hægri eru síðan tenglar á litprentaða bæklinga meðal annars í framhaldsnám og námi ljósmóðurfræði. Og ég vil vekja sérstaka athygli á upplýsingabæklingi framhaldsnámið okkar. Þar að finna ítarlegt yfirlit allt nám í framhaldsnáminu og þær námsleiðir sem kenndar eru og námskeið sem að tilheyra hverri námsleið. Og ég hvet ykkur til að fara og skoða þennan bækling inn á heimasíðun okkar. Og þetta mynd af forsíðu hans. Og ykkur alltaf velkomið að hafa samband við mig á elinh@he.is ef ykkur vantar nánari upplýsingar diplómanám eða nám í ljósmóðurfræði. En annars vil ég þakka ykkur fyrir komuna og gangi ykkur vel.